Sebelum buat bivak teman-teman, kita coba-coba pasang pancing dulu. Kita pakai umpan daging ayam teman-teman. Bismillah. Memang jam segini tuh belum waktunya mereka keluar. Cuman saya coba-coba saja. Siapa tahu beruntung. Saya coba ganti pakai hati ayam teman-teman. Bismillah. Saya baru sehat teman-teman. Jadi di video kemarin itu saya sempat sakit. Untuk video kali ini kita santai-santai saja. Tadi saya sempat janjian sama anak-anak lorong mau mancing di dalam. Cuman belum pasti mereka bisa datang apa tidak. Jadi kita tunggu-tunggu saja. Jaringan di sini agak sulit teman-teman. Kadang ada, kadang hilang. Buat api dulu teman-teman, biar ada tanda-tanda keberadaannya kita.
Enak teman-teman. Sudah jam 5 lewat teman-teman. Mungkin mereka tidak bisa datang. Jadi saya mau lanjut ke sana. Masih belum ada sambaran teman-teman. Karena tempatnya cukup jauh dari sini. Jadi peralatan dibawa lagi semua. Cepat-cepat teman-teman. Sudah mulai gelap. Kita siap-siap teman-teman. Habis istirahat maghrib teman-teman, kita lanjut lagi. Oke. Bismillah. Bismillah. Belum. Bismillah. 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 Apa ini? Nyangkut kah? Ada orang teman-teman, mungkin dia mau menyetrum. Loh, kau kah? Mana Edi? Datang. Hah? Dia datang. Astaga. Ternyata Bang Eman datang teman-teman. Dia mancing di tempat lain tadi. Kita cuma miskomunikasi. Saya menunggu di tempat yang berbeda dengan yang dia maksud. Ada aku dapat? Ada? Itu? Umpan apa kau pakai? Daging ayam, dia tidak mau. Hah? Daging ayam. Ini apa ini? Hai, Hati. oh. Tidak mau juga. Jadi apa-apa aku bawakan saya? Baju, Hmm. sleeping bag. Apa tadi itu? Kain-kain elap. Dengan biar kacamatamu yang lama saya bawakan. Astaga. Ayo. Lanjut ya? Lanjut? Mana pancing? Nggak goyang-goyang gitu. Nggak ada. Nggak ada sambaran. Aduh, seru-seru. Oke teman-teman, jadi rencananya kita mau masuk ke dalam hutan, terus kita mau bermalam di sana. Ganti tuh baju sekalian. Nah, iya Pak Le. Mana kacamataku? Ada jadi. Oke, ayo sekalian. Baru ini tuh mic-nya udah lobet. Hah? Saya lupa bawa casnya. Kau bawa? Tidak. Udah bawa cas gak? Saya lupa. Oh, lobet nih. Ini dia apa?
Dudukannya pakai apa? Isian tadi. Kuat itu? Kuat, kalau cuma untuk masak nasi bisa. Enggak ketinggian itu? Enggak sih. Oke. Ih, Terlalu tinggi kan? kok menakutkan gitu. Man. Itu belum ada airnya itu. Kan juga. Jatuh. Sudah masak tadi? Rasa-rasa bara. Rasa-rasa bara ya? Apa-apa. Nggak apa-apa. Gas. Orang bikin kompor.
karena sekarang sudah cukup malam, kita sudah mengantuk juga. Jadi kita mau langsung istirahat saja.